Gott den me kone ele wampa gontmanal korpa alunga kanga mandbuk eten ngurum. Enga alunga kanga me monduk palang wampe ugnga kantnga gont mogumba. Jesus wam kump tanga namba tubumundi namdrum mon. Wam pora et patanga namba tubumundrum. Aga pwamp manal Jesus papronman. God kan mondpa pili ugle renang e kai tampakagale rorong kuginte pug mondpa netam. Renang e kai mat ele ug tandem bunga netam. Wote ug alpa matnga netam go. Yaik tuman kug luk dirurum. Ek bepelep kon itwe ende. Ek kon petem emel nem tobles kan mondrop ngond. Kamp rogon kan renang ek mbo endedeng di. Ama kopan nakan plen nep mondrop ngond. Godnti Anglan Gabriel Nazareth kona ele ampuenti ptiken tapa mundrum. Amp ningambi Maria. David nga pondon wan Joseph nga olik nandak mondrung. Nem lumong tinati god nem naman ngrom mugi windi nem kun wangka kang tumon min embiten jisni adam munim ganga oganimi kangam ning Na puente pekanmun. Mugi windi nem kun omba ugile kangam buken got kangam ning edmatwa mumkri ugi pora nanba. Maria uiktiken almunga palpam kangam mundrum. Kanpa palpa judo kona ele purum. Maria korpel Maria. Nem boglon dogon toton. E amp matken kandamon. Nem de kang men piti men. Nem de na ikrung dilnakan nakan morom kang e pukuron. Nangam min orowonim engem bi pakaronom. Nangam mugnga engot kanamanenem. Wamp mera oglong wamp mbunte na men pi ampni. Wamp biti te muiti ngalale kan jude kona rag elerum. Wamp kona auna wote town kona mbile wamp mai pur wamp mbe okmbingai. על כל התושבים להתפקד, איש בעיר הולדתו. Wote Maria kan Joseph rag Bethlehem kona mbi ngwingil porongol. Ur pingil kona tim Bethlehem tinadidim. Kung mangati kanrangel. Ekan wamat kona waka ele sip-sip mberrepetek morong. Tangta mint got nga angla ti manok nga konam bergang prum. Ag brumbugile mend enime tamba wunim Christ ye David nga mai mangone le meng. Sip-sip rep wunig tagrak po Christ meeting ni kandakan. Am puente kang mitim ugenga renang e kai e ile pug mondak wamp mat kan netan. Kan kupting uini ogna Joseph mareragte kang e biteg Jesus negak. Wote kang en got nimbil negak mek Jerusalem porongkal. Eken Jerusalem man manga ele got morba pitim wo Simeon niti murum. God agap na mogba kundi ug e ngonom. Wote nanga mong rangte. Wan bet ti uge kant. Kang amble God de tururum e. En bel kundan God de mem pendanga. Wote mundri ugmbe edik porondrok kalik Nazaret kone ili eint purung. Jesus pana 12 omba pokenga Joseph Marirakan Jerusalem at beti rengning purung. Onum nek palgak mang kono bil nek pok kanrangkel mel Jesus ni ui norum. Kele kono peng nile korgo yanro kanrangkel mel men mangan judo wo nimbu kan ek nek morong. Ek mbo wo nimbu palak mingen mondrok ek punrok ning palak rondrong. ניקח אותו הביתה. אנא מחל לו על כך. Nem nambag elne telnem kurbag anbag mint morumbag. Wotin Jesus de nemba mel. Na namba mel kurgag andangal. Na wotanga kongen indi nemba tब mundrum mel etep mornidim. Jesus taba mam rakan Nazaret mogba awetba palba kundi telenga wa mbukan gotkan de kanrang. Wo Tiberius nte kona rep elinga pana 15 omba purum. Pontius Pilate Judo kona enga wo kwempal murum. Herod Galilei kona enga wo kwempal murum. Wo Annas kan Caiaphas rak priest kwempal morongal. Godnga ekni John kona kui waga ele mognga urum. Wamba man Robert Ray nimba ekmbo indidim. Enam naman robuk ring nimba ekmbo endan. Man robuk rok no tangan got den nit bawag randanga. Und paine wa sayam bukele nak monrok pendak. Kona kui waga ele witi omba. Nim Jesus nga nombke rokai mondai. Katakai montiana pole le wanga. Komombo rokrogando kotai. Nombke kit mogombo rokon mondak. Kok tembo rokogotak. Ku mogombo rok mondok tangna. Wamp bonde pora. Bot nga wambat batamba ogle keneng. Kimbuke wag kit mboye. Den nambuk item emel kundrni. Wampti wal kirak temda. Kat wampti natem tinganga. Wamp namti rung temdam mogranga. Ten nambuk titmenda. Kudet men toletei. Ten nambuk ti itmenda. Enam nga kongon en kumbotak. Wamp mat korok impmok. Kumone rodok tinetei. Nam Christ dam ten kunduk ninka. Nandi enam nol notandan. Nang brungorong wampti omba e. Nagan kandamon. Elmu kumbruk nandi putntip mel kandamon. Wo ende enam muknu wingdi kan dibe kan pentwa notandamba. Wo e elmu rondok pui mepa omba kongonetba. E kan mugwindi e kay Emil men ragpa manom ba Jesus kan murum. E kan wumugile ekten de nambamel. Nimna kang naman mulie. Nanam kan naman te korup mor. Jesus panetaiti elnga kongon pug munrum. No Jordan ile morba pognga mugna wingdi ente kono kui waka ile tapa meba purum. Kono ile rung nandra ba pelinga rumbuk 40 omba purum. Ile seden di oga tapa kandrum. Eken seten wampi ragbom panambamet. Num got kangam dam. Ku kan bret mel no. Bugwingti ligti betam. Endi nambamel. Breting rondul timon. Got ngegin de wam bu rondul ngorom. Wote Satan den Jesus tapa kona tili me prum. Ya mel bu pui na tep mor. Num na mon kun pinta na de num ngwim. Ranang ikile nambamel. Namu wunim gote kan menbuk munrogon kan tmand indi. Satan ti Jesus meba Jerusalem kono oga kale tili monrpa nambamel. Num got nga kangam dam. Ya le pukurogon manapi. Ena bagamal got nga ikinde nambamel. Got nga angalom botupa mandanga oknum kipoli le monrting. Kuna tindi num kiprop hukti tin atamba. Bukwingti ile nambamel. Nimi namngan gote ogote kan kani mon nadam. Wote elle mogba awitim kona Nazareth ili yandurum. Kona awile omba kan wam kandrum ba rawe itim. Nem morne. Nem mon kantika. Men rorong oye kan drag chudu wamp nga men mga awilem bako itim. Oye kan saya ignitim ba wamp ba ng pangurum. Magna wingti na kan morom. Na taba munrume ya wam kurbana mangti wam kek ekpugl ngip namba taba munrum. Ote rumbuk morom konombu rang wangka namba taba munrum. Onime wam rugur tamba ngaurum. Buk wingti le ik panmanni. Agab amba kopa benem. Buk wingting iki amba kopa benem nenye. God nga ngurum wa Christ ente ung ba etmbeka. Ik nende nangan ba betem. Belem waptindi ti etwa kai mandanga. Paini wuti elmanga man konele rawi etek ti natatmen mon. Jesus de waba kondopa elim God nga ngumba mundrum mo kone nitem. Elim waba edep tim nitim nikan. Jude wabante eke pelek tek roendok. Jesus ko pengele rok mananduing elingna kiang nampa ombegit purum. Nikan Galileanga kona peng Capernaum ele eke turum. Jude wamp konampa pora Rome government nugundurum. Jude wampa enene mugenga atba tamba wuting godte ngomba nak nongdok morong. Wote Capernaum kona ile elnga woman piten ni gandrum. Namwanu kanu ile na oga wambi. Kanda unka. Nikan wambantin Jesus mba enem danek patan. Tangat mun wutigan, kutakas tatem wutigan. Mun mangil atkan ringil pungal. Mun rorum wuni elam atkan raban nambamel. God nam kan ank nande nabagamel. Ekol riuk, wabro riuk, na wuti ukit nat bunga, na kinata. Merang kutakas ti wu moromemel na mon. Na rek rumgraging nam rang mui pep. Moni ten kina kongna tep tetendam. Nam kuwan kina ngom kuet. Nikan moni takas ti wuni mui kan rumogpa nambamel. God na ukit bunga etwe mor na kond kuri. Nikan moni takas ti wuninga atngar rumkek God ndi naman ngurum. Mun wuninga atngar rumkek kanda mon nitim. God ndi wap nam ti elmngor nga pakarom dam. Tap manan dit netam. Ote wap ti elmngor manan rapa mogam dam. Tap ogan dit netam. Simon ye, no kanu ke pngag dogon ruk dogon omo wal mudun ka. Wonim ye, ten rumbri omo rumin ben etrum kwai nimun. Omo tende te ke prin rumin mon. Wote nim nin pent eken nante omo wal ke manante. Yaakov, Yochanan. James, John, bot betenim nga kanu kek tikmekok natik repring way. Nimye, na ukit ba etwe emor, na wakrogen keringen pa. Na mundumong itineti. Akabeken purmondokan, God nga wap buetkan. Elmunga nui pagile, mugeng wal pentikan ti. Akap nakan okan, nanga ikmong kakpili. Nanga iki peliktakan wote namnga mulornga kon ba kai mogomba. Nui mikro pokan kandakan tin. Elam nondopa moromikan, elam bimundi wambu, Numan robuk rok nimikan rukur wing. Ote wing kandakan kuyiti niminti kon kurumba. Mun mangarapitim woting bin Jairus nintin Jesus wiroba. Nuime nimde nanga ambake atkan ti. Nuime kondgoga ambake nga pana tolfom pukna gogam. Jairus na kondenim nimnga ambake gogam. Jairus ye nimndumong itiniti nimmongan plana ambake kont mogumba. Jesus mangkon rukurum nikan wap nimbe poro kang ampro on ni tek kogo mang morung. Anam kaijin netei, abuke kurin naram, hormint petam. Abuke ye, kogamora. Nikan wabba ama kandak mengen munrung. Ambuke reng mat nangka ngai. Padanan di endurumbu wapmat konduk nini nei. Wati Jesus di ombakanrim met Matthew lipa ku text bemurum. Nakan pebrogo noi. Jesus komngila adnga romba burum, ba mogba rumbugila adnga kongun mint idim. Magilmunt wo tualap nirmbite ba elmunga kitip kani buga gnitim. Simon ngambiti Peter. Wati angin Andrew, James, John, Philip, Wati Bartholomew, Matthew, Thomas, James Kang Alphaeus kan, Wote Simon Soletius rak. Wote Judas kangam James. Wote Jesus ruk mogmbawa Judas Iscariot. Enam wa kurban bu kai bilik mugay mugona yan mga enam kai wa bu kai bilik mugay ote oyitin enam kun kunun wa bu ata pagaran rumba nagan pebrok wangna wap de kandak pobol enam ne kit mundi ode kit ningku inang da nam naman ngok muri ogumbu unt morang bani wumbukan etang melku iting. Jesus de country mel wonim tinte wo korpati mel pun ranga nitim. Enam kung mel bi wambu iting mel natda. Enam ting mel bu tak poran ronman. מטורף האיש הדוחה את העושר. Enam maga boye tak moran wambukus. Erei. Wote enam ka iting. אוי לכם אם משבחים אתכם. Enam kaib nuntat mendam. Erei. Und an der Kuwumbundi, bei Newo Kolmburgen Etangugli. אבל לכם השומעים אומר אני. Na kondop nundegi pili. Alri wamp nomangui. Nim ade kit mondong wambu atangarundi. והתפללו בעד הפוגעים בכם. Wamp namtin di nim ki grun di romdam. Ornga ngana pent beranga. התן לו גם את השנייה. Te namnga walgi orgel tepma pomwambe. Rukrung ke pent ngui. תן לכל המבקש ממך. Wamp namti melmat mau emdam. Ngui mint. הלוקח את אשר לך. Wamp namti namnga melti temdam. Pun roba nganga ni neni mon. Wamp mat adakai mendana. Nim adakai mundingku. תרצו שיעשו לכם. Nim numan ngung wamp mbukan. Ote nim kan ukai yang wamp mbu mint. Mbukang dogon. Ukai mbu inda. Mem kai tin melnat. אוהבים את אוהביהם, Ukit et wamp mbu emel etmenku. איזו זכות תעמוד לכם? גם החוטאים עושים כן. Jesus di ampe mantan rupa ek number elinga. Wamp bunti wa enga pipilti monika netan. Oke kelek. Anam elri wamp mbu numan nguk. Ukai mbu etak. Melti yand timinek bilin blay. Yeng dam. ורב Anam gotnga kangmel kobambu muring. אל עליון תהיו. כי טוב הוא גם לכפויי טובה. Gotten di wamp kitten bu kont kurum. רחמנים, Emel anam ikutei. רחמן. Wamp tinga ik mbrungora nindi nindendam. Gotten di nim kun ninanba. האשימו, ולא יאשימו Wamp bunga nit bu pentikin kindam. רחמו Gotten di nimnga nit bu pent bakelen baku. עליכם. Nim ting anna wote elim di nim ngumba. מידה שאתם בודקים. Nim ngunto emelku punrobo ngumba. Wo mung tatam tindi. Mung tiwo ti kiambro me mbamel mon. Kongal ndam. Rak ko pengil pingil. Nimnga mungel te kon tatam e. לב לקורה בין Takan mundukan ote angnanga takan kon indi. Nim mebe et wowen sim ambe kai blanke. Emon. God ngegi pelek pebrong wambe kaiplanga. Na wui pilim. God ngurumuti dengan pane. Parasi wente epandaman Jesus elim gendreng nimbil nitim. Wati Jesus manga elempa morpa reng nurum. Parasi wente elma kangampempe kelik pei nitim. Ampu abrati urum. Ampe nampuk ti ili etempa onomnek wampenti wateteng. Simon uge kandpakan we kuba pai nui tinda ampi namti elim teng donum e palimpa mintlimpa pitim. Ampi ulkit manalitim enga elim palpa morum. Simon, ambe napant. Tangat wuragndi wutigen ku pundu monrangal. Tiku 500 kina mel talinga, tiku 50 kina mel titim. Witigen ku pungo indi ku pundu muti netip nitim. Enga wonante no man kai pelimba. Napende kuaun betitim wen man kai pelimba. Nam kandanan ambe kani. Agap na namnga mango na undikan. Nanga kambe ogir neren. Wate ambe indi elmunga kamong no indi ogiropa. Elmunga pengdiga indi kilingum. Namdi na rawe atek tagan. Kata norogon ninanan. Ambendi atbamit moro. Namdi na kobong mararui kandakna emel. Ambendi em. Ambenga ukai anam endi. Elmunga ukawa manal etambu gotndi wakronum. Ambie, na nama gawambu pora wakron. Namga mondo pili enti, namet patanam. Pokan kan, naman kai pendikan pi. Wap morung penti nekmel wae naam danetang. Jesus konumpa andpang gotngar nang e kai empo inditim. Elimnga kitip kani wukul kan apmat kurkit mognga tapa mundrum apmba konta prong. Ampti Maria wote Magdala netang. Ti Joanna erot nga mangarap wutinga ampam. Wote ti Susana. Galile wonim erot nti angin nga ampe titim. Ele wapnot nti won John te nampa motndok nga elim tapa kangurum. John nga kitip kani wote met nain nom karuk eget ele amboye enga kangam kurum e kandrim mel tuman rurum. Jesus ampe mundumong itim kandpa kan kange ampakpa nampa mel. Kangwiye, oga moga. Kurum kangwa ni oga mognga Jesus nti tapa mam ngurum. Puk Jesus waldak. Nam John da ombon ni muni mana. Kuti elbo nugundu minda nakblay. John nga kitip kani wukuk po kanrang nim Jesus urpitim. Wote rot namba ignitim. John baptized the ten kundupa nem mun nitim buntim mona ti alban nundiminda. Anem kanrak pelagan men nurumbu aga paint pok John kunduk nei. Mungkit wampna kampkit wampna mbu nombuga anrak kanrak en men nei. Wamp konumbele elbel bok Jesus prumel peprorung. Wamp menet morongkan Jesus ike kekrurum. Poti rang bomro pugnga rang mong munrumat nabukal pakele mana brom. Nibu orok wamp mat di kamblingna kai bundi teknorang. Rang mong mat kupolile mana brom. Nibu orok te no moninga korang. Rang mong mat kumbul di kambul kona bile mana brom. Ni ute orok mel mon nabukal kumbul di kambul bundi pandarurum. Rang mong mat moi kai le manamba rang kai mat ropa andr namba ruru. Wan nimye nem nam bremel wamp num ile igekron. God ngan man patam og morobam bu anem pelek tatang. Wate wamp pelek kanda kiti nadatman bu ek egile mint piling. Ik egenga puge emel. Rangmong netnigik gotnga ekea. Rangmong nombre pagele manaprum. En gotnga eke monduk piling. Ute satan di ombakandap noram. Wote rangmong mat kupoli mana purum aya wap mat gotnya eke mondok pelek ate bonbu orom kan mondmong atmen emel. Rangmong mat kumbul de kambul poli mana purum kek gotnya eke pelek wote muikono melbu patmene kan pandar orom emel. Rangmong mat muy kai mana prum kere wam got ngi kumte ambungin rok mormen nile rangmong kai mat rorom emel. Wap de kia kandak ming manana per mana ramble te natam kia kandak ogoruk ilitatmen. Wap mangele murukok tergange kandak murukormen. Mel morobe tetembu tergange laget wangka kening. Anameki pelekai itei. Wap namti mel pugi tebe moromdam mel pugi temba. Manam kanangnel kanam kanmina gok fena mormen. Got ngiki belek pebrormen wapmbu nangam ma ngnel mbu mormen. Oiti kan Jesus kan elma kitip kani wukul kan no kanu ile ogapok no noy ora ping purung. Pokangna kan Jesus urpidim. Prongnikan konakan kepke mam tiroba kanunik nor bururum. Jesus ye! Jesus ye! Tenun te tenim te grabinka. Kitip kani winimba mundmong alingna Jesus rot namba kapka ek ngurum. And mga mondo bili en nant. Wati num galalenga noyornga gandara kona ili purung. Eken mugn kit murmutin Jesus on bekandrum. Jesus, onga nimenga kangam, nemnaka nambulitnya, kupaenyant, na mintil ngoimon. Namnga biye nam. Den mormon, wanimye den rocken dip kona mundi mon. Den kumbeken te kruger munda. Mugna kit namba wiro kumbakan rukur purung. Ngrepok oke kandak mundmong eten, wan pone le morong ngigek mundmong eten ku. Nem kone warun galpa. Nem mugmingen bet nuye. Kone warun galpa. Wanimye. Nem pungona elena bimint. Nem kelgen mangono pogon. Goten di nem kan emimel konren nen pi. Jesus kan kitip kani wukan kan wilbetsaida kona purung. Nikan wap manat palakan paprorong. Wanimye ya kona ile rengnok urpek itin kona timon. Enga wampe mangona kelik pengni. Entenanam di reng matak wampe ngai. Ten omrak bret pipe mandbuk taban mormon. Ogan nim God, nem te mugmerak etken, meil reng etken pintitin kug, mem pinti. Wap manalti albu grupndi kandak mengen munrung. Wam bundi na kon rak wuna amnin min. Mat de nim John Baptist nim. Mat de Elijah nim. Wan puglin de undinga painui wo omba neting ni nda nim. Wote nam de na wuna amnagan panye. Nim Christ, God regret kont morm enga kangam. Enem wampti kun ni nei. Mugel wo kopa e mindil nomba kogomba. Wote rumbug raltiga omba panga. Kobrba kont mormba. Wamti na kano ing manamon. Nimye. Na nam kono im benga na wampok banap nam wap. Wap namti na kano ip nam pelam dam. Elam manan rupa. Elman de pete rigri komo robo wanga. Wamti elmngora pili na pilpa nangam nantpa manan dom dam. Elam et batamba. Wamti kung mel bunga menal pelam dam. Elmnga minornga etmba melnat. Wamti nangi ki pibil kogumdam. Muga oga wo e katama anglombukan. Rupndi polili onkan. Wambegen pibil kogumbaku. Na kopanant. Wapmat kurina agak mgangna. God nga wamp mumgruye. Wanga mol kaning. Wote Jesus den James, John, Peter kagtabe mepe komnga ili atnga ruing prong. Jesus atnga rognga elnga kuim gulwe timelku idim. Wote pagrim wal pagi grang manal prum. Eken nondba Moses Elijah ogngla ignitim. Wora grang wingti ili mok og Jesus Jerusalem etba ogmba netangel. Wonumye ya kona kai ile etbon bontenem ile mangaral tigeragap ten mel te Moses mel te Elijah mel Kitip kani wini kandak mengen mondok patang mel kopa ile ekti namba eget ndoba Inde na kanaman nguruye ek neneme pligtei. Ikmbawa. Na nam waldap nande. Nang kang nam mong ende kandakan tekan rabndi. E nang kang wagame. Namun kitip kani umbunti kurkit barok mending nipnitni wata yatak padak rondong. Na monok pilin aptman wan prokai bulem buye. Ui roglatap mogap mintbo ogmbu etap kumbinda. Namun kangi megan yaili wo. Wan porang got ng ronda ke kandak mengen munrung. John itime matan atang boenda. Nam atang ruin bilgan yae mel rui. Tan nga oga wata. Nam nga bi te winti rendamen. Nam nga taba mumuk rui oge wanga. Muk gonele atmen nogumbu mel ya mai gonele iku itmin. Agab nga nemin rengbu ngui. Tan nga ulkit mbu wak rundi. Tan di iku atpen. Tan kan ulkit atmen wap bunga. Ulkit mbu pentep kilmin. Tan manam bin oga taba kani ugumbile takan rapndi. Nam mawa atkan tin. Korkon pogon kandakan tin. Komba rogon gap dana komba tinding. Wap nam ti mau amdam tamba. Ote anbo korom ti kanba tamba. Ote komba rogon gap dom tinga komba tantamba. Ene mutapam nam tindi kanga mama nipnem kan kembre tingomba. Ene mo kit bendi le kongda kangnam mel mat ngormandam. Namnga mural tapam ekan muranga wengti mawindam ngomba mint. Nandi, enem kon kondopnent. Enem mogping ornga rengna, mugna melmbunga, kel rondinendei. Mogping uri rondok mana, rengi mel rondok. Kengi mel rondok mana, rengi melmbu rondok. Oga kay andan mene, kopetek mendei. Kongan iti natatmen. God elem di reng rorom. Ote nemwambe, God nga mungwagile mel enke moron. Kaimbu mel mon. Enem wap nam tindi, mama naundu bilbakan. Elmunga mogo pioye, taba merang pen taba mogomba. Ukele kabra iti neting dam. Nabuga emel, kang melmbunga nama naundu biling. Plau kukumbu kanai, kongan iti natatman. Ote mon promuge kanai. Und King Solomon nga melkai titimbu. Plau kuke mel, mon pinebrum moneka. Ayuay mel, utman dip nombambu ngotndi at pamon monram dam. Enem kan ugay mel iti natbanda. Enem nga monopili euti mon. Mana uet pa kim kimbi mong mel elngandam. De mumul ke purpoya rongka ropa okon pinangna. Teng ropa purnga mint. Wote man kono pokmel Jesus de kitip kani wogak ekmbo rondba burum. Ukitmbo ombo mint. Wote wamp namtin di ogdi tanga. Nanga wamp kel di mana bomdam. Kudi tag adlunga nem kanele romdak wak rangna. Numile manamba kogngandam pup. God nga wamp mumukri konaye emel. Wotindi demon kelgot mbomundnga. Wote muliroba ogomba owetam egan. Kaimbundi ok mimang rock bek etman emel. Nambagamel kutagstaba ugidi wumbugun rang nomba morom. Wam kui narram e kui mangel pinabram mon. Kui rorom wam be mit porom. Na wam kaim bungo inaur mon. Na wam kit bunga nampur. Tapa mumuk rekona enga kundukninka. Mundumong itimon, enum wak kelkus, enum tapamenti mulkona ngomba, enum mel brarabrok, kumbatak wam korpam bungok, war rondakti, kantaktek tiangna, ote kantap nini, ote purin abrambaku. Namunga nomani, namunga melkaimbu tem konaile min temba. Jesus di amte pana 1:8 kui piti memel kanrim. Ambie, namu kui betame korananga nant. Wampa kandak mudmong eteng. Wati amp mami elim ugitimi naman ngumpa nampa ekmpa patburundrum. Ten kongun etmini rumbuki tumpaga pumbrak pip ili etmon. Oim bile ruk wangna etwakain tangka koraukin mon. Enmen wumba mana melma delbanda. Enma kundongimbu korugan nonging mek promen manamon. Yambe Abram ngargaipile Satan di kormel kan ngurum. Eng agap koruwikan ediptinitip mon kuye. Ikmbo kaye. Nana ambogwe de bukun kanten konatim. Nana ambgemel kainan. Nimi menbo kai. Nami ke patani. Am kompindiuk. Ote wam robokundiuk. Ote namu manam tapanam rak. Taka naundui. Na kelga nukuk bor pebrurndega. Namug tende ti itine petam. Namunga mel burara program. Kutagan. Wam korban bungunda. Mulgona nui mugin. Wate ten kung mel piwu ritmin merlant. Na kopanant. Kung mel piwu ye tapa mumuk rikonele rukmba melnant. We mba mel kandamon. Wate emel. Kung kemel engalruele mba mel monku. Indam. Map nam kanda rukurumbanda. Wap de dineting urumbu. Goten de kanda etmba. Got nga tapa mumuk rikone nil tembanda. Godnga tapa mumuk rikonaya. Waptin de kabga kani nagni. Wul tetam. Mana al tetam. E ninening mon. Enam kan rukili tetam. Uiti pemkan. Mugel wo kopaya. Kanit nagan pilin. Ewote kani nagnin. Wo kopa nga oi e. Kona krabe enam emel etmba. Wote unt. Wo e. Wap de mindilingok. Tak mbukngwing. Mugmaira poranamba ya ogauti mon. Ote mi kelti ama porani nanba mon. Und paine wona noi mumuk nambundi ene magap kanmen nurumba kanmi nek patang. Ote kani nakanran. Pilmi nek patang ote pili naptang. Ote ten nambet minda. Bukwinti le namba natam. Namwanim gotiye namwam mong min rondok ote naman pego naman wi. Ote nenem naman ngoro nemel wap mat naman wi natam. Nam kubanan emelinda nam kont mugin. Nanga wam puge nam. Tangat woti Jericho nombro mamele purum. Ni kandabu matndi ambr palak rorangile korba batitim. Ambr mamele ku priest ambr kanrumel woni tetemile kanrba kokutba ambr purum. Nombro eliku mun woti ambr kanrumni woni tetemile elam ambr ongot elbe purum. Nigan Samaritan woti ambr kanrumel woni tetem. Woni kon kurpa rorong konambile kobankan wine kan mandpa rekinditim. Ote alma kung burmingile mebamba nor arab roknok urpek atman mangatile pinditim. Ote kongon woni kumong ragngamba rorong woni nugundi nitim. Kumat undba pomda ngim mit nitim. Uraltiga gagna wonamti rorong weye kon kurum. Kond kurumuni. Nam emel kuiti. Kangabrambu na morele mekwe. God nga wamp tapa mumukri konile. Wampti kangabramel. Mugin abramdam. God nga wamp tapa mumukri konaye nakanba. Kangabrambu naman ngunda. Na naman ngunda. Na naman ngunda. Na tapa mundrum weye naman ngwin. Jesus Jericho kono nonbo ogna mongti wuti murum wampok porongan wirobo waldba. Nang mugti anyam. Jesus wi Nazareth omba ponom. Jesus. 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 Na kont kunka. Na kont kunka. Na nam kan nambok tin tap. Na kanim. Kana. Namga mara bili indi namet betanam. Angel nam. Nakan. Nakan. Jesus Jerusalem babrum kan wab manal kan min korang. O kan tenet betiug mat wagan rogon god ngat ba mumukri kona enga ek pugmat nek nguinetan. Wamba en nga wunim kempal nek nonong no korang. Jericho kona ile wamp ku text timoti murum bi sakis. Wo Jesus naman ngomba kanip nimba ompente paga ile ogobru. Tagargan manawa Sakias. Nunga mangel agap mugambil. Nanga mangkone ye. Nang mel ba rugla oindop wan kurban bangwip. Wote mel rang tit mbanga mat bundra ngom tumbaga kindi. Wan buglitin banga kubanak naabata. At patiure ya mangal onum. Wo e Abram kangami. Mugal wo kupaye gawa bu rugurtamba enga urum. Pilay tan Jerusalem kona ale punuman. E pani umbundi natang iki amba kupa penam. Wea wam kili alam korumba. Wam bundi rock nak tangambul kondok all rock eating. Ote kan pildandi rangna ote korumba. Ote rumbuk raldige amba panga gobr bamba. Jesus wam nga gawa li korumba palpa Jerusalem kona purum. Wan pugli pateng animga woni mumuke onomnek nonong norom. Kwempel kengti Jesus ik morongoro. Ik mbuye namga kitib kani wek ragan nak mgengni. Ragan nak mgengni nda. Ku tedam kengdi wiringku. Jesus in Jerusalem om pakandapakan ka itim. Jerusalem kona ye. Akap naman wang ni gonme. Knenagan. Oiti omkan. Elri wa bundi num tek rukndok. Pare tek numkan namwa kang rokunding. Nabuk emel. Nam got nga omba oye. Pili napligan moran. Jerusalem nga men mangani men ri narok robot mel rarap kon ranrang. Winkil nambamel. Mun mga atingar orun konan nika. Pati enmen ditek kentep mga rantman nika. Men wo kwembal kulken lo wo kwembal mbe Jesus wo ni mumuk netenge riminek nombrem mat korok belek ronrong. אל תשתתה, הרי כל העם נצמדים אליו כדי לשמוע אותו. ורואים בו מלך? אני מזהיר אתכם בזה. Jesus mog bukundi yug bile ik mat alben nimde wote kanb nemen. Oglitim bungan ma nangurung. Parasi wam perkab ke oglitim bu ragar rondok agal teteng. Pop rorong ke jude wam ke. Ampoy kurpati kotkan angke kumoni ngurume Jesus mogbe gandrum. E kopa nante ambuye kurpa inga kungunum eindi wambuembu tapa manandunum en abgamel wampu mel minal tek onunga kurak ngunmin ambi reng nomba kupente mwagam kurak puye ngunum. Kang ye nim nambar onge te mogun ekenen nana plamun. Anam waldante John wap notin tite mugi got ngrondok mana wamp ngrondok elitum. Tanambek tinamanda. God gun nimandam Jesus tinambag emal John ngeki morpil naptum nimba. Wamp ngrondok eli nimandam wamp oran John payane wo kupati nang fatmene nga tan kund ruing. Tan ga pil napnun koiga. Emelku. Na rondok nelte bugent mbu. Ene gunap ni neni. Tangat woti wan panati rarpa Europa wapmat rep ting nemba ngomba alam kono rogtilimba ui rogatba murum wote wan tetmen uini aga durumile wan pana pugwo nemindi alam mat tekning nemba kantamant wuti tapa munrum niken wan pana rep wonimbendi woni tambang di robumna ki waiwa yandurum. Wote kantmant wotigu tapa munrumile rogatik bivil kondok ki waiwai yandrong. Altba kantmant wotigu tapa munrunga tambak ndi rogumna kogumbelinga rogtig agatnrong. Wote wan pana pugwani alma kangam wagamni tagaunding nemba tapa munrum. Kongan repo nimbundi kangam wuni okna kandak nakindi andatak. Woinga kangam onam rob kondban konombe taman natang. Emel nak kangwani tagagat ndok rok konrang aga point pana pugwa inti kongan rep wekelken atba mel nantda elem momba wumbu rob konpa wan pane wapmatku koiropa ngomba bukwinti lekti rorongenga pugi petamel nant kuti mangar ki wumbundi kitnak moraketang ni ote amba ku ingraram wap namti kuile tengaromdam ay mogramba Ote kue waptikan manomdam ngorpa kel etmba. Ekmboye tan panmane namngai kmbo enden bu porokon ment. Wamp ngorondok bu tekan manandokon. Ngot nga wamp ting nata mo khobam bumbo enden. Enga. Onim sisa kumone tagas ngormanukli ek apgamno mon pantkan. Kumong timek wangna naknamp. Kumongele kumkete nam ngorom. Indam nim sisa nga mele pelek sisa elam ngai. Oten got nga mele pelek got elam ngai. Pasopo inetmen ilye bret ismudi namrok norman oye norburum. Jesus de pite kan chonrak pasopo reng te kon etkak mgengil nemba tapamrum. Na mindil wode timbinga aga Passover reng kunta nonmanile numananyam reng ya tba nui nandap mbo wakat ulkupa inki God nga tba mumgri konile mot namkan nuimp. God namngambi regre kai mintetem mugmaira nga nui mumuk moran de wine itinile mongkai mburoram. Numingi tekno kabrende de mongele noe nui nandap mbo wagat God nga wap tu mumukri ugri omkan nuimp. God nui moglor nga moran mugmaira nui mumuk moran indi mui lerang kaimbu ateng pentikan tan ngoron. Ya e nanga kengi enmngan ndep ngor e teknai uri atakan na pelek mit mugeng. Numingile nanga meme moram wap mena lep tempa inga nam poinrup enam ngor. Pleya na ruk morumba we yele moram mugel wo kopaye tpam ngan mane pebrobamba kogmba mint enga ote ruk morum we atba melanda. Anamga rukili uti oglor nga murip nimba pelemdam elem manan pamaganga. Nui murip nimba pelemdam kantman tuam pamaganga. Reng morba tapa norum wambe oglor nga mana tapa konda tem wambe oglor nga morum. Na anamga rukili morop anamga kongon kantman tendent. Wambra bitiugi enam ngwip. Enam nakan nanga tapa mumukri konele konda mogpan reng norak nuimin. Waten te polile mog Israel nga wambra 12 mormon bu repeating. Indam rugmogba wamptimon. Simon Wotin di nureng tapa kaum tapa munrum di mel. Satan di anam kan iet pa oglo tapa kan ba anam. Enga nanti namnga monrepli ornga atnga rundun. Enga robok rogon na pinikan wote angnel atkan rondok mundi. Wanimye na nam kan kunta kan mangampil. Wote kunta kumpigo. Peter namna kani naganr nana ke koda wirobar altiga entumba. Ane monta punrekan wal kumsu melbunga ti korpa prum manamon monika agap wal ti takan mundam takan amri koya monda mukti ngokan koya ti bukwing ti le nambakan wo e gawa bukan takup inding natam ege kopa pembanem Wonimye koya raja kana. Manda. Mun nga wokwempat ma Jesus ruminek watin Judas eskere truk monrung. E Jesus ep maganga negeten. Jesus n Jerusalem wakropa komnga ole pile atnga rompa prum. Kone lembakan almu kitip kani wo konpa nambamel. Enem atngere bonti onum. Judas Iscariot Jesus ring number kukum ralgig ng group murum. Jesus wam nga gawa le gogomba oye nond bognga palba tagarba adnga romba purum. Otaye nam pinimel ya mindil bonnu minge nakan igita na pindimel pebre narkan nam pinimel eta. Wati anglati omba Jesus number rondok mundrum. Jesus nga kwempkata kuritim kag wati may ile mememel omba manabrum. Enem na bgamel urpetmen. Oga molk atngere bonti onomele mana pineping. Jurasi. Mugel wo kupayanga kangam keta norok nogon ruk monye. Unnimye, tentu koyant ramniye. Kitip kani wutinte priska nga kongun wutine kumu kogomitim. Altban Jesus ndi kumi advocate. Enem koyena tumbang nambu punduwati kan eliting on manye. Mon mga ule murni enem na ip mga nambrang ni. Wati aga buye enem nga uye. Ukiti kongan enem. Niken kitip kani wuga rumbuk murumbile mororong. Manu kwempel kaginte Roman el wuga kondak Jesus empmog reputei neten. El wuga kinte Jesus kondak jude wamp nga woni mumuk neten. הרי לכם בגד מלכותי. נווה, אמור מה יהיה. Piti wamp matkan dipele konta morong. Amp tinti kanpa namba mel. Wen Jesus kan konta murumwe. Ampie, na we na kandr. El wuga kinti Jesus rock waltak nak mel. Na nam neten. Nmoe konda ko mogan rang ni. Kaye na moni. Ant mong ti om papunga wo tinti wo e konta ko nitin. Wen Galilee wo Jesus kan morum ku. Nim nam ko ni na napan. Jesus robot of piti kandrim. Piti wo nimi alem ko ba nitimi pitim. Kay kura wi robot tikan tangka nam na napat nin. Pite wote kaet ba pene prum. Nimie na nitwagri na konden. Pite altban got eti mukkel elmngat bamal gawetin bun got ti nitwag rundrum emel pitim. Got wambang ka palbakan nitwag rundrum. Pite got nga kon kaim bung ngangan ba pitim. אתה אשר זעמת עליהם אך לא השמדת אותם. עקב אהבתך עליהם, למען בריתך עם המאמינים, אתה סלחת להם. Elwugin Jesus rock waldak nagmel nem namderonum ninnetan. Men riwitin to ampanambamel. Kleya. Kleya. We me kot wit morgen me kwe. Men kot patman wukagte Jesus waldan. Ten kondonna nem got ngurum uye Anem kondop nitndam anem pilin ebling ode anem wolden dam kabra pondri nering Agabu eken mugul wukopa got rondor pe kimbor nga mogumba Num kopa ngot nga kangamda. Nene warameka. Elim nene mikiten poropanman. We Pontius Pilate morme paman. Pontius Pilate 1000 ogon to oromwe e morom ekpeinitim. Enim nap metlinga magmuntong. We called over ten wambo ring bro point room engam bun ngainip mekonmun. Kaye wakan nimninga gawate moneka. When the animal kingdom ba wambagan romu ni megan tas morning ni monetum egawetum. Wo king te nimne. Nim chura wampnga wo king enda. Nimde nene warameka. Galilee gona niti me aga piailinum. We Galilee wo nimne. Indem Herod e Jerusalem morum. Eken mek pangne kan betepan nangka. Herod Jesus kan peneman ngurum. Wati ugrup di mata tangka kanip nempa pitim. Nem de nem namnen. Nem ngakitip kani weneten kirland. Wan pukli nem ugrup di mata iti kanmin nenmen. Nangamat intiku. Nem wap pateng William ron nenem king enetnika. Wae ni mumuk enenmenye. Wo nime. Ampel kepala geraya. Elmu kona pilot moromegen mekpuya. Pilot din Jesus nga gawati kan batina dito. Kang we nga gawati nga kogba melmon. We kan pulta robn wak robn damen. Ten pani bile edmin nimer wuti wak rinent. Barabas wak rogon wi gelig mekbui. Pilot Jesus kan puka ring nilinga wan pay rondo kenek de pete le kugangka nitan. Wote Pilot tin Jesus de petel ring mekwenimpa Barabas purmong titim wani wagruru. Edwukugti Jesus nante petek Siren was Simon taken minti nitan. Voiti. Jesus paprorong wapbe ka te kagal teten. Nimye nimngan ntban ka puglian man. Nimye noi nunka. Jerusalem ambkak nakan kai tine tei. En mungor nga pelak, wote en mga kangambrem bunga pelak kain tei. Ukun kaye pelak kan gelek ronmen. Wote gawam kit bagan nambukti pembanda. שחררו חבלים! Ota, fugenmen bu, ili nablegenmen. Wumbunga, ulgawumbu, wakrundi. وی واپ ماتت بتیتبنی وتی علم بپین اپنمeka. Wote wap manal morong bunti Jesus ik morong ok nekmet nem got ngataba munru mutindam te peti le mana okon ok rupndi mate tana kanaman kanatang got nge ik painu wumbunti unt natang emel Jesus ni kanta poragna rupting le pente green natang emel rorong. מלכות? בואו לא נריב! Nika nel wenimbante Jesus nga mug nika tek rompa kaseten. Jesus nga pengi titim ile monti rok chudu wan bunga wonu mumuk enek rorom. Nimjuru wan bunga wa kingenda nini metginta. Nim gotung urum mutindam ninim medetegin mer tel gondegin ti. Tel godnga mudmong tamp tel wo kitra ring mel rong wo enga uglawa timon. Nem nuimok un eken na plio. Akap eken nem nakan paradise konele konta murumbil. Antni omba aurangilme elinga konomba pora rumbuk mogba purngamba epandama treglok itim. Nikan men mga awilya mug murumni ruktinga de parpam bagat burum. Ota. Nanga mugngaye agap namnga kile tendent. Kopa mendbuk ukun kaitini rumneka. Maukor mugngui non belinga aramaite kona wokon kai Joseph ni Pilate kan ba Jesus nga on ni mawa et batapa wampon kut ile titim. Galili kono mok Jesus paprorong amp nik Joseph kan konta pok on kono ni kanreng. Tenkan naman pendinebndi, tenga woni menge oni peprobonon mon. Et kai mond eng, woi, mawikoru ye nondo pembeni. Wote man kono pok Jesus nga oni kopen kanding med mat te kon etik teteng. Wote ui kore kan muktik morong. Kongen sande magmunt ambni kobong mororui mat te kon etik teteng emel on kona ilimek porong. Po kanreng mel on kona kompany na mutitimile. Rukur po kanreng mel Jesus nga on ni tino titim. Rak mugrgang pimbe rak mogengle kandak rot nata. Enem nam pugemal kon ba mulwiye. Wan pugui gonile korkonuman. Penmene mugulu kopenga wan pug gawile de pedele kogpa. Uterum pugraltika obrob binnemba met gale nitimni nable gonmene. Ten rukur bon kan mene nui minga one te natem. Eken ankla waralt onant melragang piralt mogog nakagmel. Wamp kont mormeng na bemel wamp kui konele kuruk mormenim. Tenen eke kopa manduk play. Enanem pukane on kone wetatam. Nimi on pumika. Pite tagraba wampon kona purum. Jesus kitip kani warat kan urum. Wani rak naman kai pelgak wakat kondok ningkel yand orangkol. Jesus kupa gobru bomba pumi. Wan pugi mundmong etek morong nigen Jesus omberu kili murum. Numan wang niuri enam kan tianga. Nabgamel enam ngan man ornga bonten men. Nanga kamkimbe kanai na wagme mor. Na mandan rok play. Korti na more mel. Kang ombel pike mungkin abrum nika. Hund enam kan mogok kan urumbungan nit. Ikuntinga painok nanga nendatang ikmbu. Aga kuba pemba mel pem. Mon rorongili nemba mel. U Mesaya e mindil nomba kogba u te rumbag raltiga amba panga. Wam kui konele gobrba kont mogba. U te ya Jerusalem konele pugmondok. Elmngam bile mai kampbile pora noman robak ring. U te nit wagrundi nomba rungi ke nagmek pingmint. Nanga watanga namba muir rumuge enam kan tapngui. Yaugumbu enam kanrangenga ninding. Ute un Jerusalem nogndok mugangna. Muganga wingte e enam kan omba. Wotem Bethany konile poglna elmnga ki ogandoba wogag mempindidim. Nuimindi enem mempentpa ripsanga. Wotandi mugmairalnga rondli nang bargurndom. Muikambile porapok got pam kangam. Wote mugnga wingti ngambile wabbo notandak. Nanti enem boindit igmbu wampo nakngai. Na enem kan regrek mogop mint bamba yawi bornamba. Nim Jesus nga oni teten kuti agap nowe tetem. De pete le rok pendeling na rumbuk raltiga omba pognga kobruba omba purum. We kont morum. Jesus elem namba mel. Ent namunga laibile rukuru imp nenem. Wamp tigel riuk ote kont muluk enna. Na monda pelem wampti kogum dam kep aldaba kont morumba. Jesus kogba tigel roba omba purum ui agap omba pana 2000 nonpa pembe enem. Aga bui monmun ile kont morum ku. Ya mui konile elmungem bi oga purum. Rondogeindi rondormat elpa mbu tepa pe munrum. Unim kaimat panui korngam bile mog purung. Repua bengoy rondog piliwa. Ogok ote manoku purung. Ote Jesus nanman weye agap kont morumit. Wampti weye kan kanda torundi nendumin. Jesus ni we am elbe timel. Bible nambamel. Am point menbur mariante mitim. Alam mitim e elbe timel ku. Alma papa murum ornga elbe timel wo wangdepa mel timurum. Wo enga ograwati neditim kun wingdi murum. Wamp etmen ogumbo tapa manandopa ogrupndi minal mat itim. Alma nombrungek e wangdepa tiku. Atenem wamp namtinde nemnga mulornga Jesus nanga atbetiwa nuim nekan rugrung tindam nemnga gawa kit etenbo wakrondba nem naman ngomba rugrung tepa nemnga mulornga tepa kun mnomba enga nokondba ment morom alam de petele papa kurum e ogwangdba timil ku itim murmera gangot ende elma kangam Jesus Christ e wamp banga pora ogit enmen pe tepan Jesus kan polet pa karpa kutim Jesus nemnga nentpa kurum alam korbotikil durum e ogwangdba melti itim e wamp kor porn rumni woten Jesus gobr pomp purum Jesus alam metangmel baba murumel alam kurumel wote gobr pomp purum Okek de orandopan Jesus alam kopa ink got kangam wote moikono wamp banga at betiwa nampenman. Og e alam ek nitim emel robotapa murum. Jesus Christ weku agap weken kont morum. Agap nem kan rugrungop nemnga kawumbu wakrondop. Nem wap kai elbetimel bek murenep rondok ngipnenem. Elmnga eki kumtegen pili. Enem mindil nok bonta kang wambu na morele wei. Ote nanti nem naman botakan mugtakan mugin konati ngwimp. Otakan ping nombra mamen na. E kopa na kont muluge naku. Wapti watakan konpi napmba nakan ombakumba. Buk wingdi indi nambamel wap tendeti kon kaimon. Enga got ngog engni kaimbu tingmel mon. Wati ti nambamel urkit etmen enga punroba ngoromugi wap kormen. Jesus kurumiken namu urkit etenbu etpa karpa poronrum. Elem miteba nambamel. Nampili. Na agap entnam kanom ket pupugile kombarop mor. Wap namti nang eke pilba komba tamdam na rukom wambeken mugip. Elimga wap numan ngomba urkit wagronba ete muge kot pilken pokn rindam. Godndi namga urkit mbunga nandpa kem ngurumweye nanamdi monok pilken rukur wangani. Namga numanile plana ekinti nam tamdam. Numanile rondak pilken molgan atngarana. Jesus nam kan rukur wanga. Atnga kag roi. Noem Jesus. Na nam numan monond. Nang urkit etmbunga nantakan kurun enga angkenant. Na nanamga pugornga kumbatap. Nam nanga noem etbe tiwa e nam rukurtent. Nanga mulornga namde ombalambrana. Namde pin emele murim ekopa. Atnga rond gagde nam temdam ent moron konele morgon atnga kag roi. Na atnga kag rob kumptiamba namga numanele rogon akalte. Noem Jesus. Na nam numan monond. Nang urkit etmbunga nakan de petele kurun enga angkenant. Agap nanga life ornga combatant. Wata nim nanga etbe tiwa noem e nam progurtent. Nimde na ombel embri. Itanakan nimde na etbe mugimp nakan numan monron emel mugimp. Ekopa. Agap nim atnga rondale ronikan. Jesus namga mul ornga rukur tintni namkan moram nagan pelkan mugi. E alam waldang ekan rukur imp nitim. Namga urkitmbu wak rondom. Ode nim agap gotnga kang abreya. Ote ugnga kantinga kont mul ugi tintnagan rondok pili. Jesus alam pelakon etindam. Rumbag imbile rag atnga rokan. Otem buk wingdi ke kemptagan. Nambu riten nam emel iti. Ote anaman ayaman mat. Jesus naman ngok. Peprok atman bukan. Ikrungdagan iti. Jesus alamga urmat. Edip nitim urumbu. Palak muri. Alam di nambamel. Nandi nam wakre nerim. Mana mandap kili naglim. Nam kan rag murim. Ote mogo pamba. Hui poranamba.